Halo semuanya, Assalamualaikum. Terima kasih sudah menyempatkan diri nonton video ini ya. Seperti biasa, aku masih mau sharing tentang resep masakan rumahan ala sendiri yang bahannya selalu simpel dan mudah didapat. Dan resep kali ini yang mau aku sharing adalah tumis kangkung telur pedas. Seperti biasa, resep aku selalu yang pedas-pedas. Langsung aja yuk. Kita mulai siapkan bahannya. 2 ikat kangkung, 5 buah cabai merah, 6 buah cabai rawit, 1 siung bawang merah, 1 siung bawang putih. Kesemuanya kita haluskan dulu ya. 500 ml air, 1 sendok teh garam, 1 saset penyedap rasa. Telur yang akan kita pakai 2 butir aja. Kemudian kita panaskan minyak sekitar 3-5 sendok makan. Tunggu sampai minyaknya betul-betul panas. Kalau minyak udah agak panas, kita masukkan bumbu-bumbu yang tadi udah dihaluskan. Dioseng-oseng terus sampai harum. Kalau sudah harum seperti ini, kita tambahkan air yang tadi sudah disiapkan. Kemudian aduk-aduk sampai merata. Kemudian kita masukkan kangkungnya semuanya yang udah dicuci bersih ya. Taburkan 1 sendok teh garam dan penyedap rasa di bagian ini ya, sampai tercampur semuanya dengan bumbu dan kuahnya. Setelah itu, masukkan 2 butir telur, pecahkan satu persatu. Kemudian aduk terus hingga semuanya tercampur merata dan matang. Telur juga berubah jadi putih karena sudah masak. Kemudian kita masukkan ke dalam wadah yang udah kita siapkan. Ini dia tumis kangkung telur pedas ala Upai. Selamat menikmati. Terima kasih buat yang udah menyempatkan diri nonton video ini sampai selesai. Semoga bermanfaat dan menginspirasi kamu yang suka dengan resep-resep simple yang bahannya mudah didapat. Wassalamualaikum.